Kaulâ bân panjhennengngan maos dâ' kitab Riyadhus Shalihin, dâpa' dâ' ka bab ngaramma'aghi an-niyaha 'alal mayyit. Nangès sambi makalowar sowara. Imma ka'dinto tong-bitongan sèfatta mayyit sè nonjhu'aghi ta' ridha dâ' ka katantowanna ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis sè nomer 8, wa an Abi Malikin Al-Asy'ari radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "An-naihatu," can lambâ' ngangghuy sighat muannats, karna sè bânnya' nangès ka'dinto orèng binè'. Dhinèng orèng binè' sè nangès sambi atowat, makalowar sowara, "Idza lam tatub qabla mautiha," nalèkana ta' atobhât pasèra èngghi naihah, qabla mautiha, sabellum matèna èngghi naihah, tuqamu, maka èpajâgâ pasèra naihah, yaumal qiyamati, è arè kiyamat. Wa 'alaiha, bân panèka è ngatasè èngghi naihah, sirbalun, dhinèng sirbal. Sirbal ka'dinto kalambhi korong. Min qatiranin, dâri qatiran. Qatiran parkara sè èncèr, sè celleng, sè amès, ceppet èkello' bi' apoy. Mungkin rip-miripa mon bân samangkèn ka'dinto oli. Coman oli ka'dinto amès bâuna, muntinah. Sa'ilun aswadun muntinun min sya'ni annahu yusri'u fihi syu'lin nar, fi syu'lin nar. Wa dir'un, bân dir'. Ad-dir'u sè lambâ' bisa èangghuy dâ' ka baju perrang sè saparo. Èngghi dir'un ka'dinto sejenis gamis kèya. Otabâ sejenis jubah. Angghuyan lèbâr ka bâbâ, min jarabin, dâri jarab. Jarab ka'dinto angghuyan ka'dinto pan èangghuy ka kolè' dhâddhi panyakèt sampè' abeng-colbeng. Karna èkoca'aghi da'un yusibul jilda, sèttong panyakèt sè teppa' dâ' ka kolè', wa yatruku fihi tajawif, abâng-lobâng, jauf, sampè' abâng-lobâng. Dhâddhi mon ngangghuy jarab, ka'dinto bhâkal ngaollè panyakèt sè ka kolè' ka'dinto mabâng-lobâng. Rawahu, anyarèta'aghi hu dâ' ka'dinto hadis, Muslimun, pasèra Imam Muslim. Abâli polè, ca'èpon è adâ' kaulâ bân panjhennengngan onèng, sakabbhiyânna dhusa ka'dinto bhuto ètaobhâdhi. Syarat taobhât sè partama aromasa sala. Mon orèng ka'dinto ta' aromasa sala, dâ' remma sè ataobhât? Sèrèng sè èkoca'aghi taobhât, syarat sè partama an-nadmu. At-taubatu an-nadmu, sè èkoca' taobhât ka'dinto kasta. Orèng sè tao jhâ' aromasa sala ka'dinto kodhu onèng dâ' ka èlmona. Kodhu onèng dâ' ka èlmona. Sedangkan orèng sè jahlun, orèng sè bhudhu dâ' ka èlmo-èlmo aghâma ka'dinto, sè ma'dzur ka'dinto coma bâdâ duwâ'. Ba'idun 'anil ulama, jhâu dâri ulama, atau qaribul ahdi minal Islam. Semma' masana ghi' bhuru maso' Islam, otabâ ghi' bhuru Islam dâpa' dâ' ka daerah ka'dinto. Ba'id. Dhâddhi èlmo ka'dinto sè anonjhu'aghi orèng ka'dinto aromasa kasta. La, hadis ka'dinto anonjhu'aghi bahwasanya orèng sè nangès awat-towat otabâ cang-li' sampè' syaqqul juyub, palè'èran, kalambhi, bân kapèng sampè' èdhâ-beddhâ, topok-napok dâ' ka pèpè, bân nonjhu'aghi ta' ridho. Nangès malolo, ca'èpon li' bâri', ta' ponapa. Karna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika pottrana Sayyidina Ibrahim dâpa' omor ka'dinto, Ternyata molang. Sè nomer dua, dâri hadis ka'dinto anonjhu'aghi dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan bahwa aèng mata sè ghâgghâr dhâddhi kaharoman ka'dinto èghâmbhârraghi sebagai hal sè ghâmpang makello' dâ' ka bhâdhânna dâ'. Sèngghâ èberri'i angghuyan sè ceppet èkello' bi' apoy. Na'udzubillah.